Kuaitila Shukor Adiblowe Khobjak, West Basaibari, Ward number 1, Chandra Kumar Kamio Tongnai, Khoroksha Takhok, Belekran Nukung Chugya, Bolongo, Bupang Wapang, Tanai, Bol Thumai, Bol Palace, Nukung Pushitong Mani, Salburum Bol Palai, Nukung Pushijanai, Nok Nukung Bakak, Naikulan Jora Kurei, Nok Nukung Chilapila Pana, Nok Tangan Jora Kurei, Overhide Birimane Kotama Kanawe, TIPRA Motha Shenkra Rock, Yak Baksa Angikya, Chubakya, Takok Soti de Brahmani, Nok Nukung Birimane Kotama Kanawe, Nok Nukung Tujan Kotama Kanawe, TIPRA Motha Shenkra Rock, Tangai, Pal Kalaye, Nok Nukung, Tangai, Nok Snamiri Lakya, O Dafa Hamkane Shamungo, Luko Hamkane Shamungo, Chubakya, Kwai Journal Chairman, Bromgunang Bishu de Burma, Kwai District Working President, Bromgunang Titi de Burma, Block Vice President, Bromgunang Subol Singh de Burma, TWF Central Vice President, Bromgunang Juk Binamala de Burma, Block President, Bromgunang Juk Rima de Burma, YTF District Secretary, Bromgunang Shumol de Burma, District Organizing Secretary, Bromgunang Utpol de Burma, YTF Block Vice President, Shikha Betling de Burma, Monitoring Chairman, Vice Chairman Te Kubun Adongra. Sar tini bahai ke noro bote ke kok toma mane oro o chini khorja ta khok ni nok tangi maso pheke samne bising ti mamani khobor kok actually chung chini YTF ni warriors no sabthumai chung sajak te chini monitoring chairman hinde chini jota TIPRA Motha je warriors no jota sajak te bubagrani kok botongo jota param chero chuk yarano nok chubana bangai sabthumai no yang norok khial khaidi naikol li nai am bisiti chung tini khanai manka gai chung tini jaga Subai manu mangi balai ka khakchangka chungtini phongni te tabuk sanjadara boni nok hamge tangoi rimangka te borok bo chungbai chubajana bangai jora ba septuna rikha mangi chungborno subai manka amangai chungtini jaga joto phai manjak no balai kha kaham te kha kopuria phoru noroni je kolom tui noroni je kosto noroni je chubachu am magana thanglak o chubachu norni hamari norni je thanjani phan o thanjani phan bisi tui chungboni nok tangoi rimanka o jaga phai manjak chini asrambari TWF ni chini president Bukuk Rima de Burma te oja phaiman ja chini khoi political district ni chini working president chini Boromgrang Tuchit de Burma te chini Asrambari block committee ni vice president te oja ga TWF ni leaders chini district ni leaders te oja ga joto TWF YTF joto adong te joto warriors ro ja pal khetini kubangma salnaiten chung wansuki tonglemani haipan chubai malaya rang puisa bo nanggo kaisa borno chubana ka amungai chung jotono kosto kai samungkhani rono kubangko amungai chung watai pamti ngai rang puisa ni kisa bialo klaima mangai chung dakti khemalia sapta 10 din bising chung khaikya tabu umahai chuba chu khai tongmani yagulo kubangma boroni chuba chu phai tongo ba chinthani tebo chuba chu ni bangai samjagi kubangma tongo ngai tabu chinthani te nok khongni tangjana bangai chinthani koktun phaijak bachu ni bangai te amai no sari sakte ya kaisa jibi sakhamnogo thane bangai bithani gari bara kore ya phera kongma tongo tebo amai kongma chubachu sani tonai tongo gam bangai chung amai chubachu san tonai borno chubani muchungi tongphano chung borok samani jaro chung rime yangai tongo haibano khagenang ba chubai manai bororo norok judi norok logiri we chubai me kharang pucha riwe phano chubaman bisingti chini borok chu gebororo samgo chung chubai manai borno gamani chung kobok nai umai ken nok tangnani kongma tongkhute abai borno chung nok tangri manani bangai asuk kaham kai tangri mi phan je chuk sabong khorok bomdra phan chung riman ka chung tinu ja balai khakhambo tei khawa balai kosto nango chung chini pasim basebere adisi village ni ward ni one ni chini takho kra rotis de burma chung bona sotis de burma bini nogo phai chung man phailia tamni ma bol phalai bini nukung cholinani amoi bol phalna thama daw sapayako engkai bini nogo phayakri chungnuge belai khari suchuboni gantri nok tei nok tongjonai rok ekdam tei wati phaikangai sijangnai mang noksi gaborni chare chikon tongo boni chare khorokba ani bisingo borok jotono chikon ko engkai tini borokno chungchini TIPRA Motha te bubagrani dagong bisinte chung joton chubai man kamuge belai khachangka belai tongtoka te joto phaimanjanai ronobo balai kena kha kaham te nona hambaya pharo nor joto palbaksa kai chubai maune bangai te abahini bising tikeno chung buskani salobo jate chini bubagrani dagomungno jutebo param chayo chung abake chubai manani bubagrani dagomungni bising tei te bubagrano belai hambai mariwo
tamni himba bojono khabu sare mani bo chini borongno thanchani kokthai pirmani bisinte gai chung tini o kokthai bisinte param chirago bubagran je thancha tei o thanchani bisinte kan chung jota thancha baksa gai chini grata tipalani naharmung chini achievement khaimanai nok tangai mo ke thancha kai mile lai pal ketal lai nok rok tangai chung mono thanchani je kokthai ba thanchani je message gabono chung pal hingke sal chung pal hingke mungsa khamiya koroi chung amo jung jota pal baksa kai tini khainani chubana nei khale ka pal ni bisinte chung tini saljen salor kaisa nok no tangai rimangka namo chin pal ni khoro busang tini oro busung lukoro busung pangkhana 70 to 80 tongo tabuk jatono samuro khelebe baksa yakung rak silai tongo tongo daga prai 70 ni plus tongo 17 plus mo area ni mo area angkai chini pasim basai bari edisi blaze mo parangkai Chandra Kumar para na ward nong 1 malakin hambai jatono no khulumbai kha ei bubagara no hambai sung je tini kaisa no khungo chubana hi khalega mo hangkai pasim basai bari ni bisingo 1 nong ward Chandra Kumar para hangkai o takuk ni no khung ekdom chugya bo hangkai bol khali sao hangkai bi no khungo serebo sarjuna tongo te borok hangkai borok bai pajon ango hangkai borok ekdom chugyangai borok Nok-huk rok pun phano tangai maya je bol phalai tini phalai saya hangkai borok maisi masaya omsuk no khung chugyana sung tini kisi sa bokhro bomtorok khai bono sung tangai phemaka obon bangai sung je sino jaga o phai manja khainai junal chairman hangkai te phai manja khainai ngoni block ni vice president te koti develop ni ani atung juk songno te YTF ni je leader songno jotono no khaku fote hambai mane borok jotono pal miluya kanoi sung tini chubawa kanoi tini sarjan chalano no khungja tangai kalangkha obon bangai jotono no hambai geba tabunar mo ke tang ruoi bahai ma tong noro sung ngangkai te busi phai tong khubus kango tebo chono suba su sanlai tongo ngai sung tebo ya pri balong nani bangai suba su dinan bangai thanglai tongo hangkang kai chung hatcha khai diwi maya jono 100 200 300 kai thumlaya kani si chung subana ni hangkabon bangai borok saka matran chung thang subai manu ya hangkabon bangai jesini edisi hapang phaimani hoite sung je bobagarani dagi mungbai bobagarani sakalai mungbai sung tabsu jotoi tiruk khaiye subalai tongo abon bangai bobagarana belai hambai bobagarani dagi mungbai sung omsuk khaimangkha sung thanchani mariwo thangaya kani chubalai mangkha obon bangai sung bobagarana belai hambai bai nang dabu je not chubai rinai rong nang tam saklai na muso kaham na mahin kata gani nukhungo borok khoro busu to pajona cherai ba chala milu khoro busu to tinjana Dawnin koribake pajona ta dawnin chai tam samongkla bol peloi faljau ta takuk nin bumong Anmong samen de Burma parang de Chandra Kumar para 1 number ward Masibari Pasim Masibari Daksoba oroni no na nang tini bahai matong jero khorsa krenu khungno je chini sarsong phai buwagran dagi mungbai khai borok je hamjagei chubai de phekya nang bahai matong tam sanai angkai to belai no khatung khaja gangja karon emon poribar mo chini parani mane jotno sile ekdom tola gelai jangni ho poribar bong nukung emon khecholu dinane din khai kungo boltlang khangkai dibor tu sanai te sarik boltlang khangkai sarik tu sanai amthi pori engkai oro phai joto tipa mothani ngui maharajan dagi mungbai joto phai bolno chuba phainai joto na ang hambai madu tei bobagram hambai madu karon khabung je ideology yo tipa mothani je ideology onek kaham mahini wansu chini bro rong bago mo hai kemang subali thangkang kai dak para rogo sabukri tong sabsugya tong mo kemang norok dabu chini sachong subai thanglai kang kai nang dabu bahai har hamja abo khai to actually athi ki chubai thanga khai to chini boro ni develop nai kuri boro rong bok kharok bomdorop jaga rok manai ba u kita kusu baksa musai manung ye tongnai rok no suba khai te kam nai mo hai rok agi rok mo hai ke chuba ma rok nunu khana actually nule nuye ko an laibo mon fast u tabung ni jora mon fast ta je tipa Motha edisi
গভর্নমেন্ট খামানো হইতে বুবা গরা ফাইমা হইতে আবনা হইতে নো ini bomo an bung te sagar bisi busung kanene ani umur na 38 tam beti samuro khlai jaga ang khaito gota samung মানে কৃষি এত কিটা ব্যবসা চিকুন খাইতা hambai